Shalom, ndabaramukije mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu ngo aganze imitima yanyu. Ndabahaye kaze mu kiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Muri kumwe na Evangeliste Ndashimye Patrick. Yesu abahezagire, abaremera ishimwe mu mitima yanyu. Reka dusangire ijambo ry'Imana rivuga ngo gushishikara kugeza ubonye ishimwe. Gushishikara kugeza ubonye ishimwe rigaragaye. Apana kubitera mu nzira. Gushishikara kugeza ubonye ishimwe ribonetse. Dusome mu gitabo cya Yesaya igice cya 62 umurongo wa 1 n'uwa 2 twumve ngene ijambo ry'Imana rivuze. Ku bwa Siyoni sinzokereza no ku bwa Yerusalemu sinzoruhuka gushitsa aho gutsinda kwaho kuzoseruka nk'umuco n'agakiza kaho kakamera kitara ryaka. Sinzokereza sinzoruhuka kugeza igihe nzobona agakiza kaho kameze nk'itara ryaka. Bene data, turafise imwemu mbi itava ku Mana yo kurambirwa, yo kutashishikara. Hariho kiri ngaha, hariho umugore umwe ngo yaragenda imbere y'umucamanza agabitanya atubaha Imana ngo ntagire n'udusore tw'abantu. Umutamakazi umwe ngo kamazinduka mu gitondo akamubwira ngo ncira urubanza rukiza mwazi, akamwirengagiza umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu, ngo umunsi umwe ngo aribwira mu mutima uraho ntagira udusore tw'abantu, singira udusore n'iz'Imana. Uyu mudamu yamaze imisi yose, reka ndamukize amvireho. Yesu aravuga ngo nimba uyu muntu atubaha Imana yarashoboye gutabara uyu muntu, jewe nawe. Ku bwa Siyoni sinzokereza no ku bwa Yerusalemu sinzoruhuka. Haleluya. Gushitsaho gutsinda kwaho, kubera uri mu kuruhuka utarabona intsinzi. Uri mu kuruhuka ubonye intsinzi. Shishikara kugeza ubonye intsinzi. Shishikara kugeza ubonye ishimwe. Shishikara kugeza ubonye indirimbo nshya. Shishikara kugeza ubonye ukubaho kw'Imana mu buzima bwawe. Umurongo wa 2 uravuga ngo nuko amahanga azobona ugutsinda kwawe, bazabibona. Bazobibona, iwanyu bazobibona. Amahanga azobona ugutsinda kwawe, n'abami bazobona icubahiro cyawe, mazokwitwa izina risha wiswe n'akanwa kuhoraho. Haleluya. Urazi ko gushishikara gutuma Imana ikwita irindi zina risha. Gushishikara kuraguha irindi zina. Amen. Haleluya. Ndakwifurije gushishikara, ubuzima bushishikara, ubuzima budacika intege. Satani araza kukumvisa ngo aho wasengeye, aho wisonzeshereje, aho ahama nubihagarika niho wishugwa. Shishikara kugeza uririmbye ishimwe. Gushika yavuze uyu murongo wa 2 wavuze ngo nuko amahanga azobona gutsinda kwawe, n'abami bazobona icubahiro cyawe, maze uzokwitwa izina risha wiswe n'akanwa kuhoraho. Imana ikwitira irindi zina risha wiswe n'akanwa kuhoraho. Umurongo wa 6 ehe Yerusalemu, ewe Yerusalemu, shiza abashibamye hejuru y'uruzitiro rwawe, inzira z'amabuye zawe, ntaho bazokereza ku murango no mw'ijoro. Yemwe abibutse Uhoraho timukaruhuke. Yemwe abibutse Uhoraho, yemwe abibutse Uhoraho. Mbega kuraruhuka kubera iki? Kuraruhuka. Umurongo w'indwi ukavuga ngo kandi nawe ntumwemerere ko aruhuka gushitsaho azozura Yerusalemu akahindura ishimwe mu isi, kugeza igihe azohahindurira ishimwe mu isi. Imana iguhezagira. Ndakwifurije gushishikara kugeza ubonye ishimwe iwanyu. Ndakwifurije gushishikara kugeza wa mutwaro wari kurasengera, wa mutwaro uri ubonyemo indirimbo. Shishikara. Haleluya. Ana yaduga ishiro uko mwaka utaje yaraduga ishiro. Wanashaka aduganye nishikanwa. Aduganye nishikanwa, yaduga ishiro, aduganye nishikanwa, agashika imisi yose, agasenga gataha igitondo kimwe. Haleluya. Ngo aramwitegereza aramubwira ngo wa mugore waborewe, aravuga ngo yasinaborewe, ngo ariko n'umubabaro mu mutima. Aramubwira ijambo rimwe, aramubwira ngo uhora guhangaze. Ndakwifurije ngo uhora guhangaze nawe, ngo uwo mwanya akivuga iryo jambo Ana araryakira, ngo kwiraburanirwa kumuva mu maso muri uwo mwanya. Haleluya. Muri uwo mwanya ukwiraburanirwa kumuva mu maso. Mukundwa uri kurankurikirana, shishikara kugeza ubonye ishimwe. Haleluya. Uwo munsi Ana abwira umugabo we ngo dutahe, Imana yatwibutse. Haleluya. Igihe gitoya Imana irayibuka ibaza umuhungu witwa Samweli. Imyaka 8 irangiye aramujana kuko yari yarasezeranye. Bene data, shishikara kugeza ubonye ishimwe.
shishikara kugeza uririmba ishimwe. Hariho umurongo wanditse mu gitabo cya Amosi uvuga ngo, Amosi 9:11 uravuga ngo, kuri uwo munsi nzovuza urusaku rwa Dawidi rwatemze, nzibira ibihengeri byarwo, nongere nsanasane hashize harwo, ndagubake rumere kuko rwahoze. Hari aho Satani yaje arasenya, arasambagura, arakuraho. Umva, haguruka, nzovuzura urusago rwa Dawidi rwari rwaratemze. Haleluya, rwari rwaratemze, nzibira ibihengeri byago, nongere nsanasana hashize harwo. Bwana sifiwe. Nongere nsanasana hashize harwo, ndagubake rumere kuko rwahoze. Haleluya. Umwami Yesu akubake. Shishikara wubake aho Satani ari ibihengeri hose. Shishikara uzibira ibyo bihengeri kugeza ubonye ishimwe, kugeza uzoririmba indirimbo. Haleluya. Ngiyo anaririmbye uzoririmba ishimwe uvuge ngo uhoraho ni wabikoze, naje ndanezerewe. Reka dusenge. Data, turagushimiye, nuturemera umutima kugushishikara kugeza tubonye ishimwe. Ewe Yerusalemu, shiza abashibamyi kuzitiro ntibazoruhuka ku murango no mwijoro. Yemwe abibutse uhoraho ntimukaruhuke. Haleluya. Turakeneye mwami duhuye umutima kutaruhuka, dushishikare kugeza tubonye ishimwe. Urakoze mwami, icubahiro kigorokire mu izina ry'umukunzi wacu Yesu Kristo. Amen.